Ndugu yangu, mwene data, ukiona mwanamke ubonye umugore anajua wewe uko na mke wako, azi yuko ufise umugore wawe, ukamwambia nakupenda, ukamubwira uti ndagukunda, akakwambia yeye pia anakupenda, abwiye ko nawe agukunda kandi abizi, na anajua uko na mke wako, kandi azi ko ufise umugore wawe, huyo mwanamke akupenda. uyo mugore nagukunda, Angekupenda kweli, yaba anagukunda by'ukuri, angekwambia usinichezee, uko na mkeo. arakubwira ati reka kumwenyesha umugore wawe, Lakini kwa sababu ni mzinzi tena ni kahaba, arakubwira ko ari umusambanyi kandi ari maraya, I love you baby. akabwira ati najewe ndagukunda. Jambo la pili, Icya kabiri, kama vile haogopi kuvunja ndoa yako na mkeo, kurya adatinya kukwawukanisha n'umugore wawe, atakudanganya vile vile akienda kwingine. azobesha uko nyine agiye ku wundi mugabo. Mwanamke asiyeogopa ndoa ya mwenzake, umugore adatinya urugo rwa mugenzi we, umugore haogopi kuenda nje, ntatinya kurenga ibigo. mke wa pili ni mzinifu tangu kuzaliwa. Umugore wa kabiri aba ari umusambanyi kuva akivuka. Kama haogopi kuingilia ndoa ya mwenzake, adatinya gusamba urugo rwa mugenzi we, hataogopa kutoka nje ya ndoa. ntazotinya gusohoka hanze agiye kurongorwa hanze. Mbwa ni mbwa, Imbwa iguma ari imbwa, hata umuoshe na shampoo omo bado ni mbwa. iguma ari imbwa mujeri. Nguruwe ni nguruwe, Ingurube iguma ari ingurube, hata umsafishe naho woyoza gute ataenda kwa matope, iguma yivanga mu vyondo, iba yango muvuondo, yivanga mu vyondo.